En la venonta de coca de Augusto, ocasos la dudectria duon maratono de Rio de Janeiro. Mi esperas que mi ciiare curos pli bone ol pasintiare. Qui vancam mi curas perdita mese en la granda Oceana Roma Masso. Por mim, isto é nur dibochajo. Me iras por revir amigo, cai amuse, cai amuse. Isto é estranho interesse. Me memoras bone que em 2012 me emociites que ama me vidis. Antal mi la granda play favorato. Play preferato, isso, la play preferato de la concurso que o estes lá, keniano Geoffrey Mutai. Geoffrey, não me nesse texto lá pronúncio, esse estilo, Geoffrey Mutai. Caimi, memores, bone, charmi, emotides, protio, que mi cresques em Quênio, caimi em Unua, em curado em mi fares em Quênio, que ama mi estes ancora o adolescanto, em tio iam mal proxima iaro mi tiam chates curade cune cun alia e sama giullo e mia e cai mi et partoprenis curadon en Lesoto internaziana mi kiu estas la lando e kiu consistigas kiel diri la bantuan etinon estas multe da lando e mi estas bantuo la bantua e lando e en estas pli concentrite em la centra-suda regiono de la Africa continento. Inter la multa lando e ni povas mencii Angolon, Mozambicon, Namibion, Sudafricon, Zambion, Zimbabvon, Lesoton, kai Kenyo. Mi bone memoras un foion qui iam mi preparigis por curi. Mi estis gaininta mian unuan salairon, cae estis cum granda gioio acetinta novegain sportixuoin por partopreni en curado occasionta en la posta di mangio. Mi acetis la sportxuojn kaj alvenis al la kurejo kun granda fiero, impone, rigardante ĉiujn ĉirkaŭe, patose parolante, kaj multaj el ili rigardis min, multaj el ili eĉ kuros piednudaj. Se de mim, com ó, la unua salairo, acetis miam sportshuoin. Mi ete rigardis, signoron Massolon. Signoro Massolo, estis maliunulo, quio, lau onidiris, partoprenis multe da curadoi de pliol sestec iaroi. Em tio iaro, li estis prescau octechiara, sed mi neni amantaue estis successinta preterpassi lin en la curadoi. Neniam. Li curis firme, cum ritmo constanta, de la comenzo gis la fino. Sed mi neniam successis preterpassi lin, au passi preter li.
Sedmin chapegues tio netosona, antaulacurado, tio e concides, babilis, e tio sinetiso de la granda quenia familio, e tio agrabletiso, que um nur la amicaro tia donis consentis alni. Estis pli bona, pli agrabla tiu momento, ol iai relaxa, au gioiga, rendezvous, au cun drincado, au cun estado, en la fino de vendredo. Mi tre chatis tion, mian bantuan familion, mian bantuan parentesaron en Kenio. Gis certa grado che Quiam, em tio, etoso agrabla parolis que mi estas feliz, mi levis la vocion, lautigis la vocion, cae diris mi estas felicia, char mi curos hodiau usante miain novain sportixuoin, cae mi esperas que hodie ti foie mi successos preterpasse, senhor, uma solon. Tiwi, rigardes mim, cai neniu ris. Tiwi, facte credes que mi successos pretercuri. Pretercuri lin. Char, uno el la afero, o que o casa sen curado, e estas que uno ao alia curanto, nené prevolas venci la curadona, sed rivalas cum iu el la sam curantoi, tiel que se li successus transpassi lin, cae alveni unue ol li, en la fino de la curado, tio iam estas aparta venco. Stultajoi, quiui tiam ocasas tie en la mondo, tune? Sed, signor Massolo, climis sin em tenidio de consento, char li curos piedi nude, cae mi curos cum miai sportshoe tutte novae. Do, quiam comencidis la curado, mi rapide prenis la antauon, cae curegis fortege, por impressi tiuin. Cai mi curis, curis forte, iam pensanta curage au audatis que mi estos la unua premiito, au que mi estos la supra loca premiito, almenau unu el la unuai tri premiitoi mi estos. Tutto certe, charmi vere curis cum multa vigletisso. Semis surigios lapodion, ciel unu el la tri supralocai premiitoi, por mi estos motivo de granda gioio. Est aliai curistoi profesiai, ciui eci partoprenis internatia in curadoin, ne partoprenis tiun curadon, char ili estis exter concursai atletoi. Exter concursai atletoi. Ili staris exter la concurso, char ili estas altnivelai curistoi. Do ili donis la opportunum al la aliai gioigi per la ebletisso sur podigi. Cai mi estis rigardanta tiu momente signoron ma signoron Massolon, quiu venis curanta tre malantaue. Mi eti devis levi la capon por equividi lin. Cai ele venis humile, maliunule. Sed jen mi subite decidis hasti acticeli la paŝadojn
porque mi certigo, mian posizionum de certa venconto. Si farante tion, mi sentis che miai shuoi comencis dolori al mi la piedoin. Mi ne devus esti farinta tion. Miai sportisciuoi estis inaugurataj en tiu curado. Malatente mi faris tion. Anstataŭ kuri antaŭe por adapti ilin al miaj piedoj, mi ne faris tion kaj komencis kuri com ele sem antaua preparo, cai mi ne succisses daurigi la curadon, mi la doloro pli fortigis, cai trudis min halti iomete, mi sidigis sur trotuaron, por demeti lá, chuoin, por senti iom da conforto, cai mildigo de la doloro. La doloro estis tre forta. Cai qui iam mi estis demetinta la sportchuoin novegain, ien preterpassis min, quiu signoro Massolo, malrapide, sed firme, cum sia conata constanta ritmo. Li nur rigardis min iomete cae ridetis, farante nenian plian geston, cae de nove clinis la capon cae daurigis sian voyagion. Mi sentis che mi estis tre consterniginta, embaraciginta, sed mi estis resoluta viro, mi estis resolutulo, cae decidis que mi devos, almenaŭ, fini la curadon, cae mi starigis, cae curis cum la sportisciuoi en la manoi, gis mi completigis la voiradon de la curado, sed mi alvenis demoralizita, humiligita, cae ciui ridegis iemia stultajoi, inclusive de signoro Marsolo. Neniam plu mi ripetis tian stultajon en curadoi.